El a tuma lugá siman pasá djaweps na Kámara di Komèrsio. E tabata un evento segun mi hopi eksitoso. Mi keda kontento pa wak kon el a bai i kon e ánimo tabata. Nos a haña bon koperashon di Kámara di Komèrsio i di banda di Venezuela tambe tabata tin bon koperashon di ya di e Fedekamerasnan ku ta e tipo di organisashonnan di komersiantenan. A presenta diferente sector, tabatin nuebe sector cu a presenta, dus a cuminsa cada hende a duna nan introduccion di banda di Venezuela y banda di Aruba y despues e nuebe sectornan di Venezuela a duna nan presentacion, por ehempel sector di construccion, sector di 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 medicina, sector di turismo, sector di di alimentacion, di agricultura, nan tur a duna nan presentacion y basically purba di showcase kico nan por ofrece y demostra nan commitment pa kier exporta pa Aruba. Y despues cu esey a tuma lugar, basicamente e comerciantenan, nos nos di parti di representacion a retira y e comerciantenan a keda papia cu otro di forma virtual. Nan por a bay den private chat rooms y cuminsa combersa y cuminsa ya leg aan e leg e connectiesnan pa despues nan por ya sigui papia cu otro pa kico kico ta e oportunidadnan. Nos a comprende cu ta tin mas di doshen of ongeveer 280 compania venezolano cu a registra, segun mi 70 compania di Aruba cu ta activo den e plataforma ey. Dus e ta un challenge pa organisa di e forma ey, ta algo innovativo. E team di ministerio y Camara di Comercio a traha hopi duro pa haci esey, anto ya mi ta contento pa wak cu nos por a organisa e plataforma di e forma aki y trece e connection entre e dos sectornan comercial. Na Venezuela nan tabata den un hotel, un grupo grandi, pero un grupo tambe grandi online. Y esaki nos ta tin un grupo chikito na Camara di Comercio, pero hopi online tambe. Y ya, e feedback cu nos ta hayando te cu awor ta hopi positivo, dus manera mi a menciona, hopi hende a participa. Y awor aki nan ta bezig ta conversando pa wak kico e opcionnan ta y dentro di poco nos lo bay evalua kico, ya seca nan mes bek, seca nan wak con nan a ervaar e connection, con nan a ervaar e, e, ya, e, ban pone, inicia e relacionnan comercial di nobo. Europa wak con nos como gobierno por stimula cu e trade, e comercio ta bay di un forma mas facil, mas agilisa. Esey ta e tarea cu nos, ya, cu ami tin como minister pa yuda facilita esey, pero na final di dia ta e comerciantenan mester haci nan dealsnan y trece e productonan cu mercado ta pidi y competencia lo bay e ora determina con e prijsnan ta bay ta y kiko e frecuencia y tipo di prijsnan.